Harfine başlanğan hüzlerde aytır eken. Özüm başlayayım. Etes. Afnisam. Elmoron. Kütüp duruguz. Ekiyet. Әсей, әхәліп достарым, әйдәгіт тапшыруды başlayıq indi. Әйдәгет. Саумһығыҙ ҡыҙҙар, малайҙар, мөғжизәле хәрефтәр илендә сәләмләйбеҙ һеҙҙе. Сәләм. Selam dostlar. Min Ötürgül. Мин өн бай булам. Әсәйем менән атайым мине Мәликә дип ярата. Мин Азамат Салауат улы булам. Ә мине Гөлназ апай тиҙәр. Дуҫтар, Әйүгә ҡаласы ғына. Рәхим итегеҙ! Дуҫтарым, Башҡорт алифбаһы китабы буйынса сәйәхәтебеҙҙе дауам итәбеҙ. Был алифба ябай түгел, һәр хәрефтең үҙ тарихы бар. Ошо хәрефтәр аша Башҡортостаныбыҙҙың мәҙәниәте, аҫыл шәхестәре, данлы үткәне тураһында һөйләргә теләнек. Әйүгә ҡаласығының һәр тапшырыуы Башҡорт алифбаһы китабының бер хәрефенә арналасаҡ. Шулай итеп, сәйәхәтебеҙҙе башланыҡмы? Башланыҡ! Әсәй! Әсәкәйем! Әйтегеҙ әле, йөр йөҙөндәге иң матур, яғымлы, наҙлы, иркә тауышлы кеше кем? Минең әсәйем! Һәр балаға ата-әсәйле булып тыуған ерендә бәхетле йәшәргә яҙһын. Әсәй, был һүҙҙә күпме наҙ, йылылыҡ бар. Ошо һүҙ менән баланың теле асыла, һәм ул бөтә телдәрҙә лә берҙәй яғымлы яңғырай. Әсәй һәр бер кеше өсөн иң ҡәҙерле, иң һөйкөмлө зат ул. Әсәйҙәргә арнап моңло йырҙар, матур шиғырҙар ижад итәләр. Әсә хаҡы Тәңре хаҡы, әсә ҡулы им тиҙәр. Әсәһен хөрмәт иткән, әсә рәхмәтен алған баланың тормошо ла уң була. Әсәйҙәргә арнап илебеҙҙә әсәйҙәр байрамы үткәрелә. Күп балалы әсәйҙәргә әсәлек даны миҙалы бирелә. Әсә кешенең ҡулынан бөтә эш тә килә. Ул табип та, уҡытыусы ла, тегенсе лә, төҙөүсе лә. Ниндәй генә эшкә тотонһа ла үҙенең оҫталығы, һәләте, бөйөклөгө менән таң ҡалдыра. Әйүгә ҡаласығының Әсәй урамына рәхим итегеҙ, дуҫтар. Әсәйҙәргә арналған иң яғымлы һүҙҙәрҙе әйтегеҙ әле. Сабыр! Матур! Ышаныслы. Иркәләүсе. Тағы ла яҡлаусы, йыуатыусы. Афарин, әсәйҙәргә арналған бик матур, йылы һүҙҙәрҙе әйтегеҙ. Әсәй тураһында шиғыр һөйләйемме? Мин дә һөйләйем. Әйҙәгеҙ әле, тыңлайбыҙ. Әсәйемде бик яратам, эшкә китә һағынам. Китмәһен тип тағы ла, ҡайтһа уға һыйынам. Афарин. Азамат, әйҙә һине тыңлайбыҙ. Әсәй өйҙә булған саҡта бөтәбеҙгә күңелле, яҡты нурлы, йылы ҡояш көлөп торған шикелле. Афарин, ҡалай матур китеп һөйләнегеҙ. Дуҫтарым, хәҙер тылсымлы ағасҡа ҡарағыҙ. Унда төрлө һүҙҙәр эленгән. Шул һүҙҙәр араһынан бер шәп мәҡәлде табырға кәрәк. Уйлап ҡына эшләгеҙ әле. Ура, уйлап таптым. Атанан күргән, уҡ юнған. Әсәнән күргән, туң бескән. Был мәҡәлде ишеткәнем бар. Ҡалай шәп килеп сыҡты. Әсәйем дә мине шулай эшкә өйрәтә. Әйҙәгеҙ әле ошо шәп мәҡәлде бергәләп ҡабатлайыҡ. Әйҙәгеҙ. Атанан күргән, уҡ юнған. Атанан күргән, уҡ юнған. Әсәнән күргән, тун бескән. Әсәнән күргән, тун бескән. Әсәй тигәндә ике өне ишетелә. Әсәй ҡыҫҡа ғына, әммә шундай йылы һүҙ. Дуҫтарым, хәҙер һүҙҙәр эсендә һүҙҙәр тигән уйынды уйнап алайыҡ. Минең әсәйем ошо һүҙ бәйләнештең эсенә ниндәй һүҙҙәр йәшенде икән? Кемегеҙ күп һүҙ таба, шул иң тапҡыры була. Мин. Тәк, сәм, сәй. Әсәй.
Мияс. Шәп, Өнбай, Артабан, Азамат. Эй, нeye? Бик матур һүҙҙәрҙе таптың. Нeyes ем? Ә тағы ла мин тигән һүҙ бар. Бына ҡалай күп һүҙҙәрҙе таптыҡ. Ә хәҙер шул һүҙҙәрҙе сәпәкәйләп әйтеп ҡарайыҡ әле. Niyes менән эй зур хәрефтән яҙыла. Йö. Беләм, сөнки береһе ҡала, икенсеһе йылға тамаһы. Мәликә, Азамат, ий яратам инде үҙегеҙҙе. Һеҙ шундай аҡыллы, белемле, ихлас, йомарт, шаян. Ҡуй, туҡта. Маҡтама уларҙы, танауҙарын күккә сөйөрҙәр әтеү. Ысынлап та Мәликә менән Азаматты беҙ бөтәбеҙ ҙә яратабыҙ, шулай бит? Ә хәҙер ошо һүҙҙәр менән күнегеүҙәр эшләп алайыҡ. Өнбайға сәй, сәм, әй һүҙҙәренә ижектәр өҫтәп, яңы һүҙҙәр яһарға. Өтөргөл ем һүҙенең аҙаҡы хәрефен үҙгәртеп, нисә яңы һүҙ килтереп сығарыр икән? Ә беҙгә нимә эшләргә? Азаматҡа мейес, Мәликәгә әсәй һүҙҙәре менән һөйләмдәр уйларға. Йә, эшкә тотондоҡ, Өнбай, мә һиңә Аҡбур. Уйлайбыҙ. Йә, әҙерһегеҙме? Кемегеҙ беренсе башлай? Мин беренсе гел еңеүсем. Ем, ек, ел, ер. Афарин. Афарин үтекәй. Хәҙер мин. Так. Сәйҙә. Сәмсел. Әйле. Шәп килеп сыҡты. Азамат, Мәликә, хәҙер һеҙҙе тыңлайбыҙ. Бесәй мейес башында яланып ята. Бигерәк матур һөйләм. Мәликә. Әсәйем менән баҙарға барҙым. Афарин. Шундай йәтеш кенә итеп эшләнегеҙ ҙә ҡуйҙығыҙ. Әйе. Ҡыҙҙар, малайҙар, ә хәҙер әйҙәгеҙ тел төҙәткес әйтеп алайыҡ. Башта яй ғына, шунан шәп итеп. Пә. Пә. Шә. Шә. Нә. Нә. Хәҙер киреһенсә. Әп. Әп. Әш. Әш. Ән. Ән. Ә хәҙер шәп итеп әйтәбеҙ. Пә. Пә. Шә. Шә. Нә. Киреһенсә. Әп. Әш. Ән. Дуҫтарым, оҡшанымы уйын? Оҡшаныҡ. Ҡыҙыҡ ҡына. Әйе, шәп уйнайбыҙ. Хәҙер һеҙгә шундай эш. Өнбай менән Азаматҡа ниндәй ни эшләй? Мәликә менән Өтөргөлгә кем нимә һорауҙарына яуап биргән? Ә өнө ишетелгән икешәр һүҙ табырға кәрәк. Башланыҡ. Башланыҡ. Азамат, башлай. Нишләй? Һөйләшә. Нишләй? Бәүелә. Афарин. Хәҙер мин ниндәй күркәм, ниндәй әҙәпле. Афарин, Өнбай. Ә хәҙер беҙҙе тыңлағыҙ. Кем Әминә, кем Әмир. Бик матур исемдәр. Нимә әтәс? Нимә йәшелсә? Бик матур һүҙҙәр. Әйҙәгеҙ бергәләп ҡабатлайыҡ. Әйҙәгеҙ. Күркәм, Күркәм. әҙәпле, Әҙәпле. һөйләшә, Һөйләшә. бәүелә, Бәүелә. Әминә, Әминә. Әмир, Әмир. әтәс, Әтәс. йәшелсә. Йәшелсә. Хәҙер беҙгә ошо һүҙҙәрҙән береһен һайлап алырға кәрәк. Ҡайһы һүҙҙе һайлайбыҙ? Мин әйтәм йәшелсә. Килештек, бик матур һәм шундай тәмле һүҙ. Дуҫтарым, уйында хикмәт тиҙәр. Хәҙер һеҙгә йәшелсә һүҙенә бәйле хәл ваҡиғаны уйнап күрһәтергә кәрәк. Мин һеҙҙең оҫта уйнауығыҙға ғына түгел, ә нисек итеп матур һүҙҙәр менән йәтеш һөйләмдәр төҙөй белеүегеҙгә лә иғтибар итәсәкмен. Шулай итеп, башланыҡ. Башланыҡ.
Азамат, Үнбай, келігіз бұнда. Ого! Неме? Бізге күсіне салып күлдігіз ме? Әйе, әйді хайланығы. Ого! Мен еміш яратам. Помидор нешләп емеш болған түн? Хың, ол ненде түсті? Қызыл түсті. Шуға ол еміш бола. Яшілсе, яшіл була. Бұна яшіл алмақым. Аңламаны. Мен де оңламаны. Біз шаярттық. Әз біләгіз ме, помидор мен алма ерақ туғандар. Несігенде туғандар. Әйе, шулай. Итальян тілінен помидоро теген хүл, алтын алма тегенді аңлата. Шуға олар туғандар. Қыдығы өт? Өйе, қол. Қалай қызық. Әйе. Несі келіп сықты кілін, Азапай? Бик оста айтып тұрып ойнанығы, шундай матур айтып тұрып ойнанығы Афариндар. Мұна бит алма менен помидордың туған екенін де білдік. Достарым, Үнбай, Өтіргүл, Азамат менен Мәлике нинде хүйләмдер, хүзбәйләнештер кулланды. Әйдәгез бергәләп кабатлайык. Әйдәгіз. Афарин, шәбит эшләнегез. Әйе. Әйдәгез үзегезне мактап яратып алыгыз әле. Шулай итеп, достарым, бүгінгі сәяхәтебездә Башкорт әлифбаһы китабының нинди хәрефенә тукталдык әле? Хәрефенә. Әсәй. Әсәкәйем. Әсәй теген хүзді ике үні ишетілі. Әсәй хүді менен баланың тілі асыла. Әсәй теген хуй бөтә телдәле матур яргырай. Бұл хүзә назик йылылык бар. Ер йөзендәге бөтә әсәйләргә лә ныклы һаулык, озын гомер теләйбез. Әсәй тигәндә ишетелгән үне узынқымы, әле тартынқымы? Кем әйтер? Тартынқы? Хузып әйтәбез бит. Хузым қойында. Әйе. Хәзер әйдәгезләр әйтеп күрһәтегез. Хәрефе шундай әдәпле, әкрен генә хузып әйтелә. Кызлар, малайдар, безгә кушашырга вакыт җитте. Мөгъҗизәле хәрефтәр илендә осрашканга тиклем. Хушыгыз!